Falam FM Radio, Falam FM Radio. Falam FM Radio. Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, Falam FM ihsin nan kutnem kan lo kai sal a si. Tuni caan ih kan ngaitlang dingmi cu theihkaunak a phunphun kan ngaitlangnak caan a si ding, kan rak ngaitlang cio pei uh. Minung hrangih ṭihnung bik ramsa cu thothe a si. Muvanlai in sakhi note a deh thei ih a zuanpi cih thei. Palap cu lungkua ihsin a suah veten kehlam ah a pial ringring. Tisar tam pawl in tidai thukpi tiang an luh theinak dingah lungto an hmawm ṭheu. Na kaa sung a ro ṭheh asile ziang thawtnak hman na thei thei lo ding. Ramsa hmuahhmuah an ruangpum tahṭhim ih thluak tum bik cu sihte a si. Kharkhem cu kum 3 sung a itthat thei. Kawngsang in hat 47 a nei. Uico in rim theih theinak cu minung hnakin a let 1000 in a cak. Vun lakih pa bikmi cu kan mitkil mittlang vun a si. Vate cu an bu ah reipi an itthat dah lo, hmun dang ah an itthat ṭheu. Sumbu cu a mitmu a ṭhawn thei lo. Rul cu a mai kaa hnak ih a let li tummi thil a dolh thei. Na kut lawngah ruh 54 a um. Na khing ritzet ih 7% cu na thi a si ih 14% cu na ruh a si, 40% cu tit a si. Minung in kan san sungah a tlangpi thu in cil 10000 hrawng kan suah. Kawngsang in thi a zuk tikah a mai ritzet le a hrek tluk tam a zuk thei. Butlak cu a mitmeng in thil a dolh thei lo. Kawngsang cu a nu lawng in mi an keu ih thi an zuk. Khuai cu a nu lawng in hna an ṭuan. Zinghnam cu peng hrek tluk ti a leuh thei. Na mit ṭhep loin meng ringring na tum asile na mit a pawt ding. Kan sam cu zingpit ah a ṭhang cak cuang. Iceland, Greenland le Antarctica ah sihte an um lo. Zawhte in a thlum a thei thei lo. Siakngapi cu khensa nat a nei thei lo. Uico cu chocolate tam tuk a ei le a thi thei. Ar cu thinbangnak, thinharnak, ningṭihnak an nei caan ah an hmul a tlong duh cuang. Thothe cu zarh 2 sung lawng an nung thei. Rang cu a luak thei lo. Rang cu a dinhmun in reipi a it thei. Kiosa ih au aw cu peng 5 tiang a thang thei. Sam cu thih hnu thla 2 hrawng tiang a ṭhang bet thei. Sihte khal in uico tlukin thilrim a thei thei ve. Rul cu amah ih tur in a thi thei. Thingrah lakah a rah leng ih a mu ummi cu strawberry lawng a si. Phengphlep pawl cu an ke ihsin thil thawtnak an thei thei. Atu kan ngaitlangmi cu hi hmuah in kan cemter ding. Hmailam caan ah khal Falam FM thazaang in pek sinsin ding kan lo sawm. Keimah cu Sui Kuk ka si. Ka lungawi.